Хезаш вуй со? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дика хезаш ву хьо? Марша догӀу, Гуьмсе. Дела сера марша хуьлда. Микрофон, запись хьалатира аса, Абдурахман. Мегар ду. ТӀаккха вопрос. Урок дӀаяьлча ду-кх, иншаллах. Да, мукъа, хеттарш урок дӀаяьлча тӀехь ду-кх. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара кӀиран дийнахь дуьйцуш сектанашах лаьцна. Тахана тӀаьххьара дарс ду вай шиӀашах лаьцна, цара лелийна преступленешах лаьцна. ТӀаккха جرائم الرافضة في الحرمين على مر العصور. ТӀаккха рафидиташ, шииташ, хьарамайн, уггаре а АллахӀа сийлахь йина меттигаш, Макка, Мадина ю-кх, оцу Мадинатехь, оцу Маккахь дуй хьуна, цара мел йина преступленеш, тӀаккха мел дина долу цара даккхий къинош, кхераме долуш долу къиношха. جرائم الرافضة في الحرمين أثناء الحج. Кхин муьлхачу хенахь дина цара, меттиг сий долуш меттиг ю. АллахӀа хьарам йина, езйина меттиг ю. АллахӀа хьарам йина бохург хӀун ду, цигахь хьарам долу хӀума дичахь кхин а доккха ду цигахь дича. ТӀаккха кхин маза деш хилла цара, أثناء الحج, хьаьж дечу хенахь, уггаре еза хенахь дуй хьуна, тӀаккха и шайн преступленеш шаьш хилла оцу шиӀаша. ХӀунда аьлча шаьш Делан динах гена бевлла дела, цундела лелош хилла. على مر العصور, тӀаккха шерашкахь, дахарехь шерашкахь дуй хьуна. تبين مدى حقد وكراهية الشيعة. Хьан гучудолу хьуна цигахь боху, оцу шиӀий цабезам дуй хьуна. Церан цабезам أهل السنة والجماعة болуш болу, لأهل السنة. فماذا فعل القرامطة في حجاج قديما؟ Хьалха цхьана хенахь къарамиташах лаьцна дийца а дийцира вай, оцу къарамиташа хӀун дина дуй хьуна, хьаьж деш болчу нахана тӀехь вай шуьга дийцира. А къарамитах аьлла йолу лекциг вай ладоьгӀчхьана, более подробно хуур ду. وماذا يفعل الرافضة في بيت الحرام، في بيت الله الحرام؟ Иштта рафидиташа хӀун деш ду, Дала хьарам дина долу хьаьж цӀахь дуьйцур ду вай. Рафида, рафидиташах цара рафида аьлла хьуна, هم الذين رفضوا خلافة الشيخين أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. Цара рафидиташ хӀунда аьлла, хӀунда аьлча цара хилафат, ай правление, Къуръанаций, суннатиций, Делан элчан некъан тӀехь правление яр, пачхьалкхан дола дар, бусалба нахана дола дар, Къуръанний, суннатиций дуй хьуна, дуьне царний жамӀ дина дуй хьуна, дола муха дина цара аьлла, дуьйцуш долу и хӀума, и къобал дара, и къобал ца деш цара инкарло деш ду хьуна, Абу Бакарна, Ӏумарна, церан хилафатан, церан правлениен. وزعموا أن الخلافة في علي بن أبي طالب رضي الله عنه. ТӀаккха цара хӀун чӀагӀонаш еш хилла? Абу Бакар, Ӏумар вацара боху хьакъ долуш, Ӏела вара боху церан хьакъ долуш правление хилла. Да, Ӏела виъалгӀа халифа хилла, хьакъ долуш хилла, и бусалба нах иштта харжа а хаьржина. Ӏела ша дуй хьуна присяга ма йина, байӀат ма йина Абу Бакарна, Ӏумарна, رضي الله عنهم، عنهما. Иштта Ӏусман бин Ӏаффана Ӏела ша реза а волуш присяга йина ма ю иза. وكان لهم اتصال بأفكار ابن سبأ اليهودي. Церан хоттадалар хилла кхунна, церан кхетамаш буй, тенца хоттадалар хилла аьлча, жуьгтичун царний иудей волуш волу жуьгти Ӏабдулла бин Сабаих, цуьнца царний хоттадалар. Ай, шиӀаша цара дӀакхоьхьуш йолу идеологи иудейский, жуьгтиши йолуш йолу идеологи дӀакхоьхьуш бу уьш тахана а ду. والرافضة تقول بأن الإمامة ركن من أركان الدين. Рафидиташа хӀун боху? ТӀаккха правление юй боху, рафидиташа хӀун боху? Правление, имамат боху хӀун ду? Правление ду. Рукнун, динан бухах бух бу боху цара. Динан бухах цхьа бух бу боху. А вай ислам динан ши пхи бух бу боху. Ийманан ялх бух бу, ислам динан пхи бух бу. وأن الأئمة معصومون. Вай стен тӀе тевжина ду? Къуръанна, суннатан тӀе тевжина ду вай, а уьш шайн дегӀан марзонна тӀе тевжина бу уьш. وأن الأئمة, имамаш буй цара шайн, шайн имамаш бу цара буьйцуш, уьш маъсумунаш бу боху шайн имамаш. ТӀаккха маъсум бохург хӀун ду? Къа долуш бац уьш боху, галбовлуш бац уьш боху. ويكفرون جل الصحابة يسبونهم. Иштта а дукха болу асхьабаш цара такфир деш ду хьуна. Уьш бусалба бац бохуш бу шуна и рафидиташ, и шиӀиташ ду хьуна. ТӀаккха хьо эр шуна шиӀаш нагахь санна асхьабаш луьйш стаг валахь, шиӀа вуй те иза? Я Делах ваьлла стаг вуй те иза, бусалба ваций те иза, хьовсийла шу, нагахь санна асхьабаш луьйш балахь, асхьабаш неӀалташ олуш балахь, ويسبونهم, царна Ӏиттарш еш, кхиссарш еш бу шуна уьш. ТӀаккха царна тӀаьхьахӀиттина болу, оцу рафидийшна тӀаьхьахӀиттина болу нах а бу-кх. قال имам Ахьмад бин Хьанбала цо аьлла: والرافضة هم الذين يتبرؤون من أصحاب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويسبونهم وينتقصونهم. Уьш бу-кх шуна боху равафидаш, равафидаш муьлш бу? Уьш бу-кх дӀацӀанлуш Делан Элчан асхьабашах. Цара дӀацӀанлуш бу уьш, тӀаккха кхиссарш еш, доцург тӀехь дуьйцуш бу уьш, эшам беш церан хьакъан хьокъехь лаьцна. ومن المعروف, девзаш дерг хӀун ду, рафидиташ уьш, шииташ, имамия олуш бу уьш, исна ашария олуш бу. Вай буьйцуш, рафида аьлчахьа, кхета дезарг хӀун ду шу сразу, исна ашария, 12 тоба аьлла ю уьш, кхин имамия олуш цӀе ю церан кхин. ТӀаккха имамия хӀунда аьлла, хӀунда аьлча цара имам правление ю, имамство правление, иза динан бух бу боху цара иза. Столпы ислама ду боху цара иза. Шахадатал главный ду боху цара. Дела цхьаъ валар главный ду боху цара иза. ТӀаккха وهم من أكثر الفرق انتشارا وتنظيما وعداء لأهل السنة. Уьш уггаре дукха баьржинчарах бу-кх шуна боху, انتشارا وتنظيما, систематизироваться дина дуьне тӀехь. ТӀаккха дуьне тӀехь систематизироваться дина, шайн система дӀа а хӀоттийна, и ахӀлу сунна вал джамаӀан дуьхьал къахьоьгуш, исна ашария бу шуна, имамия бу шуна, важа вай бийцина болу батӀиния, Ӏалави хуьлу, исмаӀили хуьлу, уьш а бу шуна. وعداء لأهل السنة, систематизироваться дина, каждый чо, шиӀа чо, шиӀа вац хьуна иза, цо пятый часть охьайуьллуш яцахь шен йогӀуш йолу доход даха. Цо пятый часть охьайуьллуш яцахь, оцу пятый часть царна бусалба нахана дуьхьал къахьоьгуш бу уьш. И пятый часть охьайиллина ца Ӏаш, кхин керста нахаца шайн бина барт бу цара бусалба нахана дуьхьал къахьийга. وقد نجحت الرافضة في إقامة عدة دول تابعة لها لفرض هذا المذهب على المسلمين وحمايته. ТӀаккха хӀун аьтту баьлла оцу шиӀа рафидиташа? Толам баьккхина-кх, نجحت, ай, толам баьккхина-кх цара, результат йина-кх цара боху оцу рафидиташа. في إقامة دول, иштта пачхьалкхаш йина цара боху шайна тӀаьхьахӀуьттуш йолу пачхьалкхаш. Тахана Сири санна, тӀаккха дуй хьуна Ливан санна, тӀаккха кхин йолу дуй хьуна пачхьалкхаш Ирак санна тхуна, Ирак санна, тахана Йеменан тӀехь къахьоьгуш бу уьш, Йеменан шайна тӀаьхьахӀотта гӀерташ. عدة دول تابعة لها لفرض هذا المذهب, шайн мазхӀаб, и шайн боьха мазхӀаб коча луш бу уьш. Керста наха царна, цхьанний оцу керста наха гӀо а деш ду. هذا المذهب, бусалба нах Ӏелуш бу. وحماية هذا المذهب على المسلمين, бусалба нахана навязывать деш ду цара иза, وحماية, и лардеш ду цара, шайн идеологи ларъеш ю цара. وتتبنى الجمهورية الإيرانية, тӀаккха и Иран юй дукха долчу хенахь ссылаться деш ю кхунна боху, اليوم هذه مهمة. ХӀара Ӏалашо, хӀара юьйцуш йолу церан Ӏалашо юй, и кхочушъеш ю шуна Иран. Хоийла шуна цхьа дипломатический отношенеш йолуш хуьлийла, бусалба нах хоийла царна, уггаре боьха керста нахаца царна беш болу барт бу цара беш берг аьлла. Уггаре боьха керста нахаца царна. Юьхь цхьаъ ю церан, къайлаха кхидерг ду церан. ТӀаккха وهذه بعض الجرائم الرافضة, хӀара цхьайолу преступленеш юьйцур ю шуьга, хӀунда аьлча и преступленеш еш болу нах бусалба хила йиш йолуш бац. Дала хьарам йолчу меттехь, АллахӀа хьарам дина долчу деношкахь, баттахь дуьйна хьарам болуш болчу баттахь. ТӀаккха جرائم الرافضة في الحرم المكي, Маккахь цара йина преступленеш хӀун ю? ТӀаккха цхьа жима вахвала там бу шуна, тӀаьххьара лекци ю шуна шиӀашах лаьцна, юха цул тӀаьхьа кхин йолу лекцеш юьйлур ю вай. التي أتذكرها في القديم والحديث. ТӀаккха хьахийра ю-кх боху ша кхузахь, хьалхалера а, таханлера а дуьйна. وحتى في المستقبل الذي ينشدون في عهد إمامهم الغائب الخرافة. ТӀаккха кхин цара дуьйцург хӀун ду, шайн гучувала воьлуш волу имам хьокъехь лаьцна, цара беш болу кхайкхамаш а, тӀаккха хӀун ду аьлча, доцца аьлча, منزلة كربلاء ومنزلة الكعبة. КаӀба еза ю царна гергахь, КаӀба, хьарам, Дала хьарам йина меттиг, и меттиг еза ю царна гергахь, я Карбала бохуш йолу меттиг еза ю Иракера. قال جعفر, аьлла боху, إن أرض الكعبة قالت, латто аьлла боху КаӀбате: من مثلي وقد بني بيت الله على ظهري. Делан цӀа шен букъа тӀехь дина ду боху цо, аьлла боху, айя, оцу латто КаӀбате. ТӀаккха وقد بني بيت الله على مثلي. Шех тера, من مثلي, шех тера догӀург хӀун ду аьлча, аьлла боху латто, цара дуьйцуш долу хӀуманаш ду шуна уьш. ومن مثلي وقد بنيت بيت الله على ظهري, сан букъа тӀехь доьттина ду-кх хьаьжцӀа, бохург ду иза церан. يأتيني الناس من كل فج عميق, маьӀ-маьӀне нах хьаоьхуш бу, وجعلت حرم الله وأمنه. ТӀаккха Дала хьарам йина и боху, тешаме йина боху, فأوحى الله إليها كفا وقرى. ТӀаккха АллахӀа вахьйу дина боху, кхачаме ю-кх и меттиг аьлла. ما فضل ما فضلت به فيما أعطيت كربلاء. ТӀаккха суна деллиг цул сов делла ду боху цо. ТӀаккха, وما فضل ما فضلت به, тӀаккха суна деллиг санна, цул гӀолехь дерг делла-кх боху цо. فيما أعطيت كربلاء إلا منزلة إبرة غرست في البحر فحملت من ماء البحر. Шена деллиг дуй боху эцу хьаьжцӀано аьлла боху, эцу латто хьаьжцӀано аьлла боху. ХӀун аьлла боху? Оцу шена деллиг ду-кх хьуна боху, меха Ӏуьргал аьлла, я меха барамехь хин тӀадам хуьлу-кх эцу хи чуьра дуй хьуна, хӀордан чуьра хьаэцча. Оцу кепара бен дац хьуна шена деллиг, Карбалаина делла долу дозаллиг хьаьжча аьлла боху цо. فحملت من ماء البحر, оцу хин, оцу мехо хьаоьцу хин хӀордан чуьра. Оцу кепара барам бен бац боху шен сийна оцу хьараме, Дала хьарам йолчу меттиге оцу хьараме. Карбалана хьалха боху цо. ولولا تربة كربلاء ما فضلتك. Сан нагахь санна оцу Карбалай латта дацахьара оцу кепара, шен сий а хир ма дацара аьлла боху хьаьжцӀа дуй, цо дуй, хьаьжцӀа оцу латтано. ولولا ما تضمنه أرض كربلاء ما خلقتك ولا خلقت البيت الذي به افتخرت. Ас нагахь санна Карбала латта дацахьара, тӀаккха хьо кхуллар ма дацара. ولولا ما تضمنه, чулаьцна нагахь санна дацахьара оцу латта, Карбала бохуш долу латто, ас хьо кхуллар ма дацара аьлла боху Дала дуй хьуна, оцу хьаьжцӀанан латтиг ду. ولا خلقت البيت, я хьаьжцӀа а кхоьллина хир ма дацара боху, я ас дозалла дийр ма дацара цуьнца. فقري واستقري وكوني ذنبا متواضعا ذليلا مهينا غير مستنكف ولا مستكبر لأرض كربلاء، وإلا سخطت بك وهويت بك في نار جهنم. Юха доцца аьлча, юха уьш хӀун деш бу аьлча, шайн дешнашца, миччохь далуш ду иза? Иза дер ду цара далуш, шайн источникаш ю церан. Камил Зиядат аьлла ю, Бихьарул Анвар аьлла, церан жайнаш ду уьш, церан книгаш ю уьш. ТӀаккха цара иштта доцург дуьйцуш ду оцу латта хьокъехь лаьцна, аьлла, فقري, тӀаккха сий долуш хила, тӀаккха сий ларде, хила а хилийла хьо, ذنبا, къа долуш, тӀаккха متواضعا, тӀаккха охьатаьӀна долуш, сийсаз долуш, лаха а долуш хуьлийла хьо, مهينا. ТӀаккха оцу кепара дуй хьуна хьаьжцӀанан къамелаш муха дийр ду, хьовсийша ду. ТӀаккха ولا مستكبر, куралла еш ма хуьлийла хьо боху оцу латтиг, хьаьжцӀанга. Кхетий вай? ХьаьжцӀанга. Оцу ша-шега луьйш долуш санна ду и латта дуй. Карбала латта хьалха. وإلا سخطت بك وهويت بك في نار جهنم. ХӀун хир ду, сийсазло а хир ю, тӀаккха хьо чу а гӀур ду кхунна жоьжахатин цӀар чу аьлла. Юха ба, хӀинца кхуза ба, алиф ба муха хуьлу, дуьйцуш ду кхузахь. فضل الحج مقابل فضل زيارة المقابر. ТӀаккха дозалла дуьйцур ду-кх хӀинца, церан гергахь, шиӀашна гергахь. Цундела оцу хьаьжцӀахь цӀий Ӏанадар, бусалба нах байар, цига хӀуъа леладар, царна дуй хьуна башхалла ца хета шуна оцу нахана. Цундела чубуьтуш бацара шуна уьш хӀинццалц дуй хьуна, хӀинццалц уьш чубуьтуш бацара, хӀунда аьлча и нах дуй хьуна тешам боцу дела, боьха нах болу дела. ТӀаккха فضل الحج مقابل فضل زيارة المقابر. ТӀаккха хьаьж дар хьокъехь лаьцна, противоположно дуй хьуна, каш тӀе вахар санна. ХӀинца цхьаберш хуьлу кашнаш ши церан гӀуллакх даздеш ду. ХьаьжцӀа вахар даз ца до цара, хьаьж дар даз ца до цара, кешнашка бахар, Карбала бахар чӀогӀа даз до цара. إن زيارة قبر الحسين, Хьусайни каш тӀе вахар, تعدل 20 حجا. 20 хьаьж дина санна, 20 хьаьж дина санна ял ю боху оцу боьха болу шиӀашна, хьовсийша цара дин муха хуьйцуш ду. وأفضل من 20 عمرة وحجة. 20 хьаьжий, Ӏумратал гӀолехь ма ду боху цара дуьйхьуна, эцу шиӀан кашиг, то есть шиӀаша Хьусайни каш тӀе вахар ду. Ткъа тахана Хьусайни каш дуьйхьуна мичахь ду боху? Хьусайни каш Египтехь ду, Иракехь ду, Сирехь ду. Ткъа мичахь ду цуьнан каш? Определить ца дайша, мичахь ду цуьнан каш? ТӀаккха определиться ца дина цара хӀинца. وحينما قال أحد الرافضة لإمامه, ткъа Египет чу багӀача дукха чӀогӀа къахьоьгуш бу уьш, и кешнаш дуй, и кешнаш долу меттиг яц, иза еза гӀерташ, шайн ма-хуьллу дуьйхьуна цунах хьаьж дан гӀерташ. وحينما قال أحد الرافضة لإمامه, ТӀаккха оцу цхьана рафидиташа шайн имаме цо аьлча: «إني حججت 19 حجة». ТӀаккха 19 хьаьж дина ша аьлла цо шайн имаме. «و19 عمرة», 19 Ӏумра а дина ша, 19 Ӏумрат а дина ша. أجابه الإمام بأسلوب يشبه السخرية قائلا. Кхаьрдачу стенна жоп делла цу имамо. حج، حج أخرى. Юха кхин а де, хьаьж де, хьаьж де аьлла кхин а до. واعتمر عمرة أخرى, кхин а Ӏумрат де бан, حج حجة أخرى, хьаьж де, кхин а хьаьж де аьлла, кхин а Ӏумраташ де аьлла. تكتب لك زيارة قبر الحسين عليه السلام. ТӀаккха кхузахь боху: تكتب لك زيارة قبر الحسين. ТӀаккха Хьусайнан кашана зиярат дина аьлла дӀаяздийр ду хьуна боху, عليه السلام. وتذهب رواية أخرى ду, тӀаккха кхечу версингахь боху: من زار قبر أبا عبد الله الحسين كتب له 80 حجة مبرورة. 80 хьаьж динчу санна ял ю бохуш, и хӀумаш дуьйцу цара. Ткъа царах тарлуш болу нах кхин мичахь бу? Мичахь бу уьш кхин? Дера бу дуй хьуна могилопоклонщикаш, кашнашна Ӏибадат деш бу. Дала лардойла вай царах. ولنبدأ الآن بذكر ما أتيت عليه من جرائمهم. ولنبدأ, дӀадоладо-кх вай хӀинца боху. الآن بذكر, хьахдеш, ما أتيت عليه من جرائم, церан преступленеш, уггаре хьалхара йолу преступлени цара йина йолу рафидиташа, في الماضي, хьалха дӀаяханчу хенахь. Хьафиз Ибн Касиро хьахийна кхунна Бидая ва Нихая бохуш долу шен жайни чохь, في حوادث سنة 312 годехь цара динарг, في الحرم. منها اعترض القرمطي вуй, къарамиташа динарг дара вай дийцина хьалха. أبو طاهر حسين بن أبي سعيد الجنابي، لعنه الله ولعن أباه. АллахӀера неӀалт хуьлийла цуьнан боху. Цуьнан дена а тӀехь. للحجيج, хьаьж цӀа бахана болчу нахана хӀун дира цара? Уьш юхабоьрзучу хенахь хьаьж цӀера, Байтуллахьил Хьарамера, قد أدوا فرض الله عليهم, шайна Дала тӀедиллина долу фарз кхочушдина бохучу хенахь, цара цаьргара мел долу хӀума дӀадаьккхина. فقطع عليهم الطريق, разбойничество йина шуна цара царна. فقاتلوهم دفعا عن أموالهم. ТӀаккха оцу наха шайн хьакъ защищать деш, тӀом бина-кх цара царна ду. فقاتلوهم. Цунна дуьхьал, оцу къарамитан дуьхьал тӀом бина, шайн даьхни лардеш, шайн синош лардеш, шайн зударий ларбеш. فقتل منهم خلق كثير, дуккха нах байина. لا يعلم إلا الله, АллахӀ воцчунна ца хаьа шуна уьш мел бу. ТӀаккха وأسر من نسائهم وأبنائهم ما اختاره. АллахӀа, тӀаккха Дала яздина долчуха, оцу саго, оцу къурматичо мел шен хаьржина зударий, бераш а, также дон плене лаьцна дӀабигна. واصطفى من أموالهم ما أراد. ТӀаккха дуьхьало ца йича, иштта а хӀаллакбеш бойуш бу цара уьш, дуьхьало йича, хӀой, хӀаллакбеш бу уьш. ТӀаккха хӀетте цернаш а бойуш валар гӀолехь ду тӀаккха. Сийсазвина вуьйчула. ما أراد، فكان مبلغ ما أخذ من أموالهم ما يقاوم ألف ألف دينار. Тысячи, тысячи динаров, приблизительно миллион динаров золотых монет ду, хьаэцна хилла боху оцу нахе хьаьж цӀа бахана болчара. ومن الأمتعة والمتاجر نحو ذلك. Иштта йохк-эцар обычно еш хуьлу хьаьж цӀа боьлхуш болчу наха. Хьаьж цӀа боьлхучу хенахь йохк-эцар оьцуш дӀабоьлху уьш, товар оьций. Юха шайн некъахь и духкаш дӀабоьлху уьш, юха цигара хьабогӀучу хенахь юха товар оьций, кхидерг оьций хьабогӀу уьш. Иштта шайн юха богӀучу хенахь йохк-эцар дина, иштта цаьргара и дерг дӀадаьккхина цара боху. وترك بقية الناس بعدما أخذ جمالهم وزادهم وأموالهم ونساؤهم وأبناؤهم على بعد الديار في تلك الفيافي والبرية بلا ماء ولا زاد ولا محمل. ХӀун дина цара хӀинца боху? وترك بقية, и бисина болу нах битина кхунна боху. Цаьрга эмкалш дӀаяьхна, цаьрга провизи, кхача олу цунах, زادهم аьлча. Церан кхача дӀабаьхна, церан даьхни дӀадаьккхина, церан зударий дӀабаьхна, бойуш берш байина, церан бераш дӀадаьхна, гена баьхна уьш махках, оцу меттигера, оцу шахьарех гена баьхна уьш, في تلك الفيافي والبرية, ай эрна арахь дуьйна, мала хи а доцуш, даа хӀума доцуш, цигахь хӀаллакьхила болуш, بلا ماء ولا زاد ولا محمل. Шайца кхача боцуш битина уьш, хӀаллакьхила. Иштта далийна хьуна боху Хьафиз ибн Касир ву في حوادث السنة 17، 17، 17 و300. То есть 317 год хиджри дуй, цу хенахь хилла долу хӀума далийна 11 том чохь, 160 страница. Иштта أخذ القرامطة الحجر الأسود. Хьахийна ду кхунна боху кхин цара Хьаджарул Асвад бохуш дерг Ӏаьржа тӀулг хьа а баьккхина, чуьра дӀабаьхьна, إلى بلادهم, шайн махка ду. فيها خرج ركب العراق وأميره منصور الديلمي. ТӀаккха цу меттиг араваьлла хилла хьуна боху, ракба, всадникаш бу-кх уьш Иракера, церан амир Мансур Дайлами. فوصلوا إلى مكة سالمين, Мекке кхаьчна хилла уьш маьрша болуш, وتوافرت ركوب هناك من كل مكان وجانب وفج. ТӀаккха хӀора метте хьа чу кхаьчна хилла кхунна нах дуьйхьа Макке, فما شعروا إلا بالقرمطي. КъурмутӀи бен гина хилла ца хилла царна цигахь бухахь, قد خرج عليهم في جماعة يوم التروية. ТӀаккха и ваьлла хилла кхунна, йовму тарвия бохург хӀун ду? БархӀолгӀа де ду иза хьаьж деш долчу баттахь, восьмой день Зулхьиджа. Оцу хенахь адам дуй хьуна хьаьж цӀахь хила безаш хуьлу. Цу меттиг дуй хьуна дӀакхаьчна хилла и КъурмутӀи, цу меттиг дӀадолийна хилла цо и ша бойне ду. فقتل في رحاب مكة وشعابها وفي المسجد الحرام، الشهر الحرام، وفي جوف مكة من حجاج خلقا كثيرا. Дуккха хьаьж цӀа баьхкина болу нах оцу Маккахь, оцу ушшелашкахь, оцу хьарам долуш долу маьждигехь, оцу баттахь хьарам болчу Макка баттахь дуй хьуна, ва КаӀба чохь дуй хьуна, хьаьж цӀа баьхкина болу нах дуккха адам дайина бу КъурмутӀичо. وجلس أبو طاهر، Абу ТӀахир ал-КъурмутӀи ву шуна. وجلس أميرهم أبو طاهر. И амир Абу ТӀахир бохург вуй церан хилла волу и шайтӀа дуй хьуна, АллахӀа неӀалт дойла цунна. على باب الكعبة йолчу охьахиъна Ӏаш хилла, ورجال, цуьнан нах а цуьнан царний, تصرع حوله. Мохь йоккхуш хилла царна. Мохь йоккхуш хилла царна, تصرع حوله. والسيوف تعمل في النار في مسجد الحرام في يوم التروية. والسيوف تعمل, тарраш дуй хьуна шен болх хьабеш хилла нах бойуш ду. في مسجد الحرام في يوم التروية. يوم التروية. الذي هو من أشرف الأيام. Уггаре сий долуш долу деношкахь де ду-кх иза баха. وهو يقول, цо хӀун бохуш ду? أنا بالله, со АллахӀца ву-кх, وبالله أنا, а АллахӀ соьца ву-кх бохуш хилла цо. يخلق الخلق الله خلق خلقا، وأفنيه أنا, АллахӀа халкъ кхулкх, ас и пана до-кх и адам баха, ас и халкъ хӀаллакдо баха цо. فكان الناس يفرون منهم فيتعلقون بأستار الكعبة. Нах цунах уьдуш дуй хьуна КаӀбах тасалуш хилла цунах уьдуш дуй хьуна. فلا, тӀаккха карадеш ма ца хилла цунна цхьа а хӀума гӀо даккха царна. بل يقتلون وهم كذلك, иштта хьолахь а болуш бойуш хилла хьуна уьш. ويطوفون فيقتلون في الطواف, тӀаваф дечу хенахь бойуш хилла хьуна цо уьш, хьаьж дечу хенахь, езачу хенахь ду. Ахьли китаб болуш болу нах ца лелош долу хӀуманаш лелош бу и нах, и шиӀаш ду. وقد كان بعض أهل الحديث يومئذ يطوف. ТӀаккха ахьли хьадис болу нах оцу дийнахь тӀаваф деш бара хӀума бу. فلما قضي الطواف, тӀаваф дӀадаьллачу хенахь, أخذت السيوف, тӀаккха тарраш, فلما قضي الطواف, цуьнан тӀаваф дӀадаьллачу хенахь, хьаийцира хьуна цо баха тарраш. فلما وجب أنشد وهو كذلك, иштта ша тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа, элира хьуна цо дешнаш. ТӀаккха и дешнаш стихотворение аьлла хилла цо: ترى المحبين صرعى في ديارهم. Хьуна карабо-кх хьуна боху безаш берш, хӀинца байина болуш шайн махкахь ду. كفتية الكهف لا يدرون كم لبثوا. ТӀаккха фитьятул кахфи, асхьабул кахф олуш, пещери чу а бахана, наб кхаьчна болу кегий нах санна, жӀаьлин царний, уьш санна, لا يدرون, царна хууш дац боху оцу пещери чохь болчарна, я оцу байина болчу нахана, كم لبثوا, уьш мел Ӏийр бу аьлла. ТӀаккха فلما قضى القرمطيчо шен хӀокху чекхдаьккхинчул тӀаьхьа нах хӀаллакбина, АллахӀера неӀалт хуьлийла цунна, وفعل ما فعل, хьаьж цӀа баьхкина болчу нахана ша динарг и боьха Ӏамал, أمر أن تدفن القتلى, и байина болу нах хӀинца хӀун де боху? في بئر زمزم، أن تدفن القتلى في بئر زمزم, Замзам бохуш йолу колодец ю, гӀу, цу чу кхийсса аьлла хӀинца. ودفن كثير منهم في أماكنهم في الحرم وفي مسجد الحرام. ТӀаккха хьарамехь шорта дӀабоьхкина кхунна и нах боху, маьждиг дуй хьарам долуш долу цига чохь дӀабоьхкина кхунна цара боху шорта нах. ويا حبذا تلك القتلى وتلك الضجعة. Хьовсийша боху, ма дуй хьуна, кхераме, ма ирча хьал хилла цо хӀоттинарг цигахь ду. وذلك المدفن والمكان. И каш, и хьаьж цӀа дуй хьуна, каш санна ду-кх иза дуй хьуна. والمكان, и меттиг. ومع هذا لم يغسلوا ولم يكفنوا ولم يصلى عليهم. Царна тӀехь уьш лийча а ца бина шуна, царна тӀехь докъа ламаз а ца дина шуна, марчо чу дӀа а ца хьарчийна шуна уьш баха. Просто тӀаьхьа кхаъ царна латта ду. لأنهم محرمون شهداء, уьш-м шаьш хьарамехь ихьрам дихкина болуш. Мухьримунаш бу уьш, шухӀадааш бу уьш في نفس الأمر, оцу хьолехь шахӀидаш бу уьш. وهدم قبة زمزم. И Замзаме къуббат ю, иза йохийна дӀаяьккхина. وأمر بقلع باب الكعبة. КаӀбатехь йолуш йолу неӀ ю, иза йохийна дӀаяьккхина цо, цара дуй хьуна. ونزع كسوتها, тӀера кӀади дӀадаьккхина, عنها, оцу КаӀбан тӀера. وشققها بين أصحابه, шена тӀаьхьахӀиттина болчу нахана юккъехь дӀасадаьккхина цо. ХӀунда хилла иза бусалба нахана? Бусалба нахана хилла, иза дера хилла, бусалба наха динан гена бевлла дера, шарӀан гена бевлла дера, Къуръан-суннат тӀера гена бевлла дера, единство, цхьаъ хилар тӀера, цхьаъ хилар тӀера гена бевлла дера. Цаьрга хьаьжцӀа а ларлур дац бусалба нахе нагахь санна церан барт ца хилахь. Бусалба нахе барт ца хилахь Дала, Делан Элчано бохучун тӀехь, шарӀан тӀехь. ТӀаккха юха а хӀара юха калдер ду, хьаьжцӀахь дер ду, махкашкахь кхидолу бусалба нах болччохь калдуьйш лаьтташ ду. وأمر رجلا أن يصعد إلى ميزاب الكعبة فيقتلع. Мизаб КаӀба, жолоб эр ду-кх вай. Оцу меттиг хьалавала и юха бугӀа яккха аьлла хилла цо оцу шен цхьана салтичуьнга. فسقط على أم رأسه فمات إلى النار. ТӀаккха корта хьалха болуша, Ӏункарнех чу веана велла цуьнан эскархо. ТӀаккха иза жоьжахати чу ваха хӀума. فعند ذلك انكف الخبيث عن الميزاب, иза меттиг дуй хьуна, и КаӀба держать еш эр ду-кх вай, жолоб йолу меттиг иза. ТӀаккха и меттиг дуй хьуна, Ӏад йитира кхунна, юхакхийтира кхунна, уьш кхерабелла. ثم أمر بأن يقلع الحجر الأسود. Юха элира цо, ша кхоьруш ву, пис ша ма яра дуй хьуна, Абу ТӀахир Къарамити дуй хьуна. Юха амар дина шен эскархочуьнга Ӏаьржа тӀулг, ай чёрный камень хьабаккха аьлла, бусалба наха обйоккхуш болу. فجاءه رجل فضربه بمثقل في يده. Шен буйнахь йолуш йолу ирхӀамаца тоьхна дуй хьуна, тӀаккха тӀетуьйхира хьуна цо цига. وقال: أين الطير الأبابيل؟ Элира хьуна цо тӀаккха баха. Мичахь ду хьози, Абу ТӀахир Къарамитичо? أين الطير الأبابيل؟ Хьуьлла Аллаха абабил, хьозарчий дахкийтина, Суратул Фил чохь дуьйцуш ду-кх иза, хьози дахкийтина Абу ТӀалиба вай дийцар истори чохь, лало луучу истори чу юха верза. ТӀаккха Дала КаӀба лар муха йина, тӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб бохуш хилла-кх, Делан Элчан деда дуй хьуна. Цу дедаса ша эмкале да ву, оцу хьаьжцӀан шен да ву, Алла ву, цо вай Ӏалашдийр ду аьлла, Далла тӀе тӀаккха болх биллина, иштта хӀума дина цо, шен эмкалш хьало аьлла хилла цо Абрахьига. Иза дийцар деха дийцар ду, иштта цу тӀе тевжина бохуш ду, цо и хьозарчий даьхкина, церан эскар хӀаллак муха дина Абрахьи, цуьнан пилнаша, цуьнан эскар хӀаллак муха дина, иштта и боху оцу Абу ТӀахир Къарамитичо. أين الطير الأبابيل؟ Мичахь ду хьози ду абабил? Иштта тӀулгаш деана, цара и хӀаллакдан и эскар. أين الحجارة من سجيل؟ Мичара ду и тӀулгаш, мичахь ду и тӀулгаш дуй хьуна хьозарчу диттан долу аьлла. ثم قلع الحجر الأسود وأخذوه حين راحوا. ТӀаккха шаьш боьлхучу хенахь хьаийцира хьуна цара шайца цхьаьна Ӏаьржа тӀулг. ТӀаккха معهم إلى بلادهم, шайн махка дӀабаьхьира цара. فمكث عندهم 22 سنة. ТӀаккха 22 шарахь, 22 года цаьргахь хилла хьуна и тӀулг. حتى ردوه كما سنذكره في سنة 339 و300. ТӀаккха 339 годехьа юхаберзина шуна и тӀулг бусалба наха дара. فإنا لله وإنا إليه راجعون. Иштта гӀийла хьал хилла бусалба нехан. ТӀаккха шиӀаш коьрта бевлла тӀаьхьара бусалба нахана. ХӀунда аьлча бусалба наха вовшах тӀемаш беш хилла, бусалба наха вовшах къийсалуш хилла. Вовшах къийсалуш хилла, Делан дин Ӏаддитина, Делан динах гена а бевлла, шарӀах гена а бевлла, керста нахана тӀаьхьахӀиттина, цара бохучуьнга ла а дийхаш, церан тӀаккха тӀаьхьахӀиттинчарах хилла дуй хьуна, хилла, бусалба нах хилла. ولما رجع القرمطي, юха веанчу хенахь, إلى بلاده ومعه الحجر الأسود وتبع أمير مكة هو وأهل بيته وجنده. ТӀаккха юха веанчу хенахь Къурмутица ши إلى بلاده. ولما رجع القرمطي إلى بلاده ومعه الحجر الأسود, цуьнца цхьаьна Ӏаьржа тӀулг хилла, цуьнан тӀаьхьахӀиттина, وتبعه أمير مكة, цуьнан тӀаьхьахӀоьттина вахана хилла кху Маккера амир тӀехь. Цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу нах а, цуьнан эскар а, цуьнан доьзал а. وسألوا وتشفع إليه. ТӀаккха хьабоьхуш хилла цо и тӀулг дуй хьуна, Аллах аманатан белла ма хиллий оцу дуй хьуна правителан. Оцу правителан аманатан белла хилчахьа, оцу правитело ларбан безаш бу иза. Оцу правитело ларбан беза, оцу къомо ларбан беза, оцу бусалба наха ларбан беза, оцу хьаьжцӀа агӀо тӀебоьлхуш болча, тӀебоьрзуш болчара, тӀебоьлхуш болчара хьаьжда, тӀебоьрзуш болу къилба а лаьцна хьаьжцӀа, цара ларбан безаш бу, хьаьжцӀа а лардан дезаш ду цара, тӀаккха бусалбанийн мохк а ларбан безаш бу уьш цхьанний. Бусалбанийн мохк лар ца бича, тӀаккха хьаьжцӀа а ларлур дац. ТӀаккха, تشفع إليه أن يرد الحجر الأسود ليوضع في مكانه, тӀаккха и хьаьжцӀа дуй хьуна, и хьаьжцӀа и тӀулг юхабоьрзур болуш. ШафаӀат, заступничество еш хилла-кх цо дуй хьуна, шафаӀат деш хилла-кх. И юхабоьрзур болуш, цуьнга и тӀулг юхабоьхуш хилла-кх цо иза посредничеством. وبذل له جميع ما عنده من الأموال, дерриге даьхни дӀаделла хилла цо цунна и тӀулг хьалур болуш. فلم يلتفت إليه, тергал ца вина цо и ахча хьаэцна. Обычно керста нах деш дерг ду-кх, обычно дуьйна использовать бой бусалба нах, юха тӀаьххьара кхуьсу-кх цара дон. Египтехьа демократи, демократи аьлла, демократи аьлла, харжамаш бина кхосса муха кхоьссина дон, шаьш дон, оцу демократашна Египтера правитель дон. ТӀаккха кхечанхьара, дехьара, сехьара, мел ю иза, иштта дон демократический выбораш йолу, я а йойтий, юха и нах кхийса а кхуьйсуш, оцу керста нах и демократаш бу бохучара. Цундела ницкъ болчохь бен ма толам хир бац, ницкъ болчохь бен ма бусалба нах шайн хьакъ а ларъе дац. Кхуза баккха дуьйна, бусалба нехан ницкъ хир бу, Дала бохучун тӀеберзахь бусалба нах. ТӀаккха кхузахь баккха хӀинца. وبذل له جميع ما عنده من الأموال, дерриге даьхни дӀаделла ваьлла иза, فلم يلتفت إليه, бала боцуш даже дӀа а ца хьаьжжа. Уже даьхни доьхкина ваьлла иза. فقاتل أمير مكة, дуьхьал латекъа иза тӀаьххьара шен болуш болу ницкъанца. فقتله, القرمطي вийна иза, وقد أكثر أهل بيته, тӀаккха وقتل أكثر أهل بيته, дукха болу цуьнан цӀийнан нах а байина кхо, وأهل مكة, Маккера нах а байина кхо, цуьнан эскар а дайина, дийна кхо цо бах. واستمر ذاهبا إلى بلاده ومعه الحجر وأموال الحجيج. ТӀаккха واستمر, иштта ваха кхо и тӀаьххьара баха, ذاهبا إلى بلاده, шен махка дуьйна, ومعه الحجر, цуьнгахь и тӀулг бара кхо, وأموال الحجيج, хьаж деш болчу нехан дуьйна ризкъ а дара кхо цуьнгахь баха. ТӀаккха вай ма аьлла, واستمر ذاهبا إلى بلاده, шен махка дӀавахана иза, и дӀавоьдучу хенахь цуьнгара хьабаккхийтина иза, гӀуллакх ца хилла цуьнан иза. ТӀаккха иза хьал ду-кх шиӀаша, равафидаша. رافضة في الزمن الحاضر, таханлерчу дийнахь рафидиташ в этом веке эр ду-кх вай, في عام 1406 год, 1406-чу шарахь хиджри, 1986 год ду иза, григорианский, хӀинца хан ю иза. Телевизор чохь саудийский, тӀаккха гойтуш яра боху ТНТ бохуш канал чохь. وهي عجائب, عجائن боху, متفجرة. Пластический уьш, пластиковый уьш хилла-кх дац, мутафаджираташ, детонаторш, пластиковый хӀу яра иза, тротил хилла-кх, да. أدخلوها إلى بلاد المقدسة. Бусалбанех АллахӀа хьарам йина меттиг чу деана хилла цара, тротилаш дуй уьш. Иштта тротиловый шашкаш эр ду-кх вай. ولكن الله سلم الحجاج من كيدهم. АллахӀа ларбина кху хьаьжцӀа бахана баьхкина болу нах. Цундела ларлойла шу оцу шиӀашах, шайца хьаьжцӀа боьлхучу хенахь, ларлойла шу, церан тобанах гена хуьлийла шу. رافضة شجعان يدندنون بأمريكان بالسكاكين وجميع أنواع الأسلحة البيضاء. أين؟ في حرم الله الآمن. ومتى؟ في شهر الله الحرام سنة 1407 و1987. ТӀаккха рафидиташ чӀогӀа майра нах бу уьш баха. Цара повторять деш дерг хӀун ду боху? Америкига кхерамаш туьйсуш бу уьш, буйна урс а долли Америкига. Буйна арша а оьцуш, кхерам туьйсуш бу уьш американцашна. وجميع أنواع الأسلحة البيضاء. Дерриге шайн мел йолуш йолу, эр ду-кх вай, холодное оружие гойту цара Американ. Мичахь гойтуш ду цара иза? في حرم الله الآمن. АллахӀа тешаме йолуш йолчу Маккахь, Мадинатехь, цигахь гойтуш бу уьш. ومتى, маца гойтуш ду цара? في شهر الله المحرم. АллахӀа хьарам йина болчу баттахь, масала, хьаьж баттахь, Зулкъиъда, Зулхьиджа, тӀаккха Мухьаррам хуьлийла бутт дуй хьуна. ТӀаккха маца дина цара иза? 1987 годехь. 1407 год ду и хиджри, а григорианский 1987 год ду иза. نعم، لقد نددوا بأمريكان. Кхерам туьйсуш юха-юха повторять дина цара, الشيطان الأكبر, доккха шайтӀа ду бохуш Америка. وقتلوا عشرات من الناس ومن الجنود. ТӀаккха оцу хьаьжцӀера дуй хьуна, десятками нах байина цара, хьаьжцӀа баьхкина болу нах. Иштта цигара эскар а дийна цара, цу саудийский эскар. ومثلوا بالجثث, и байина болу нахана цара дакъош тӀехь издеваться дина цара. وعلقوها في أعمدة النور. ТӀаккха тогарш долу и богӀамаш буй, цу тӀе хьала а оьхкина цара юха, цу тӀе а ихкина цара и дакъош. Оцу кепара иштта кхерамаш туьйсуш бу-кх уьш Американ даима. لقد كانوا متجهين لساحة الحرم. Хьарам долуш йолчу меттиге боьлхуш бара боху, ليعظم التنديد بأمريكا. Американ кхерам туьйсуш, ولكن بسكاكين, аршца Американ кхерамаш туьйсуш, бойуш берш, лоьлхуш берш бусалба нах бу хьаьжцӀа бахана болу. لماذا سكاكين, арш хӀунда гойту аша американцашна? هل أمريكان موجودين هناك؟ Цигахь бац и американцаш? Цигахь бац уьш? ТӀаккха, وبعدها بعد أعوام أظنها 1414 году, 1994 год ду шуна иза, григорианский. قاموا بتفجير قرب الحرم المكي. Эккхийтина шуна цара боху, хьарам долуш хьаьрцӀа дуй, цуьнан гена долчу, وقتلوا أعداد من الحجاج, хьаьрцӀа баьхкина болу нах лелхийтина цара. على عدد من الرافضة من الكويت. Кувейте баьхкина шииташ буй, цара дина ду шуна, Кувейте баьхкина шииташ. Тахана Кавказехь бу и шииташ, уьш ша использовать бий бу цара. Иракехь бу уьш, Кувейтехь бу уьш. Уьш где-то цхьа 150 миллионов бу шииташ. Афганистанехь бу уьш, Пакистанехь бу уьш, Ливанехь бу уьш, Сирехь бу уьш. ТӀаккха واحد من السعودية, цхьаъ Сауди, цу Саудехь 2 миллионов шииташ бу, 2 миллионов. Южная часть, сторону Йемена. Оцу ша саудийцо соьга аьлла-кх шаьш мел ду аьлла, сан лулахь Ӏаш вара, Египтехь ду. ТӀаккха واحد من السعودية, цхьаъ царах саудийц вара боху шиит. أظن اسمه كان عبد العزيز شمس من الأحساء, Ахьсаъ бохуш йолчу меттера. وقد كشفهم الله من بين ملايين, миллион нах буй, миллионами нах болчу хьаьжцӀа баьхкина бу нах, оцу юкъахь Дала гучубаьхна уьш, وتم إعدامهم, цул тӀаьхьа уьш байа а байна, хӀаллакбина шуна. ولله الفضل والمنة, АллахӀана тӀаккха боккха хастам бу, доккха ниӀмат ду АллахӀа луш дерг. وما زالوا يسمون منة, дарба боху АллахӀера. وما زالوا يسمون الشهداء إلى الآن. ХӀинца шииташ царах шахӀидаш бу олуш. ХӀунда аьлча хьаьжцӀа баьхкина болу бусалба нах, ахӀлу сунна, байа баьхкина бу и нах. أعني الرافضة في منتدياتهم. ТӀаккха боху Далла: وبعدها بعدة أعوام في نفق المعصم أطلقوا غاز خردل. Горчичный газ чу хаьттина шуна цара боху кхин. После этого بعدة أعوام, масийтта шо даьллачул тӀаьхьа, في نفق, туннель чу горчичный газ юьъу хаьттина цара. وتوفيت مئات من الحجاج. ТӀаккха сотнями хьаьжцӀа баьхкина болу нах байина цара горчичный газ чу а хаьттина. ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذا هو التنديد بأمريكا. ХӀара бу кхерамаш тиссар цара, повторять дара, кхерамаш туьсу Американ. Хьуьлла жуьгташна кхерамаш туьсу цара, кино йоккху дон, хлопушкаш дӀасакхуьйсуш дац. وهذا هي الغوغائية والهمجية الرافضة في كل عام. ХӀора шарахь дуй и гӀовгӀанаш ю шуна цара еш ерг бо, гӀовгӀа боху, Ӏарбо дош ду, и нохчийн дош ду иза. وإنك لتعجب من خلو شوارع طهران وقم والنجف وكربلاء من تنديد بأمريكا على كثرة وطول المناسبات عندهم، ولكنها يستبيحون حرمة بيت الله الحرام في هذه الأهراء، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ТӀаккха цара деш дерг хӀун ду боху? Цец ма войла боху. Церан некъаш ду хьуна, некъаш пустой хуьлун боху Тахранехь, хьуьлла шаьш болччехьа. Иштта Наджаф хуьлу, Карбала хуьлу иза, кхерамаш тиссара оцу кепара Американ шайн арш царна ден. على كثرة وطول المناسبات, шорта ден праздникаш ду-кх церан ден. ولكنهم يستبيحون حرمة بيت الله الحرام. ХьаьжцӀа хьанал до цара. في тӀаккха ولا حول ولا قوة إلا بالله. إنها صابئية боху. Сабииташ бу шуна уьш, жуьгтиг бохкуш бу шуна уьш, шииташ а жуьгтиг бохкуш бу, как хавариджаш а, тӀаккха шииташ а жуьгтиг хилла-кх, уьш а подкрепить беш шен идеяш царна дуй хьуна, бусалба нахана дуьхьал болуш, ахӀлу сунна болчарна, шариӀатта дӀалелош болуш болчу нахана, хьиджаб тӀеюхуш болчу нахана, паранджа лелош болчу нахана, церан зударшна дуьхьал болчарах хилла шуна. ШиӀаш хилла, хавариджаш хилла. إنها صابئية، وإنها الباطنية الحاقدة البغيضة التي طعنت وما زالت تطعن في ظهور المسلمين على مر العصور. Иш бу-кх шуна боху и сабииташ, бусалба нахана дуьхьал бевлла, ахӀлу сунна болчарна дуьхьал бевлла, бусалба нехан хьиджабаш чохь болу бусалба йижарша, паранджаш чохь болу бусалба йижарша тӀекхийдаш берш, уьш бу-кх шуна и шиӀаш, уьш бу-кх шуна и хавариджаш. وإن الباطنية бу-кх шуна حاقدة, цабезам болуша, بغيضة хилла, уьш цабезам хилла церан, التي طعنت وما زالت, тахана а Ӏиттарш еш, кхиссарш еш, лоьлгӀича, бойуш дуьйна, шайн хиг деш, ахӀлу суннан дуьхьал къахьоьгуш ю иза, и шайтӀанаш дуьйна. وما زالت تطعن في ظهور المسلمين, бусалба нахана бу юккъе тешнабехк беш бу уьш, вай дуьйцург хезар дац дукха нахана дуй хьуна, делахь дуй хьуна, кхечара дуьйцург хеза, уьш вай вежарий ма бу бохуш берш буй. Уьш вай вежарий, хьовсал, оцу вежарий бу бохучара деш дерг. Хьовсал, мичахь деш ду цара? Обычный меттехь деш дац, уггаре Дала езйина йолчу меттехь, Дала даздина долчу деношкахь деш ду цара. على مر العصور. ТӀаккха кхозлагӀа дерг, الخطط القادمة боху, وما سيفعله إمامه الغائب. ТӀевогӀуш волу церан Махди вац, цо дийр дерг ладогӀалаш хӀинца боху, внимательно. أما بالنسبة لخطط الرافضة القادمة وما سيفعله إمامه الغائب الذي سيملأ الأرض عدلا ونورا كما ملئت الجورا. ХӀинца церан тӀевогӀуш волчу имамо дийр дерг хӀун ду хаьий шуна боху? Имамул ГӀаиб церан вуьйцуш ву, церан МехӀди ву и, вай МехӀди вац шуна иза. Церан МехӀди ву и, вай МехӀди вац иза. Вай верг, церан верг разница ю шуна. Вай имам ахӀлу сунна вал джамаӀа ву, Мухьаммад бин Ӏабдуллах ву, церан кхин верг ву. Вай хьалха дийцара, МехӀдих лаьцна дуьйцуш, оцу лекцеш чохь ладогӀа дуьйна. Цара боху, иштта вай ма-аллара, цу МехӀдис латта дузийр ду-кх нийсонца, нуьрца дуьйна. Ну, церан МехӀдис хӀун деш ду? فسأذكر هنا ما سيفعله بزعمهم هم في مكة والمدينة. Маккахь, Мадинахь цара хӀун дийр ду, хьовсаш, цара дуьйцург хӀун ду? ومن أراد أن يعرف ما سيفعله عموما فليراجع كتاب. Церан книгиг хьовсийла шу боху. برتقالات آيات قم حول الحرمين المقدسين. ТӀаккха للشيخ عبد الله غفاري бохуш волу цуьнан книга чу хьовсийша боху. Элипанца хьахдо боху. قتل الحجاج بين الصفا والمروة. Хьаьж цӀа баьхкина болу нах байар иза деш ду цара, и дийр долуш ду цара. Протоколы боху, знамение протокола боху цара. Вокруг дуй хьуна, Къум, ховттар уьш да, дара цара иза. Вокруг حرمين, то есть Макка, Мадинатехь. ТӀаккха كأني بحمران بين أعين ومسير. بين أعين وميسر بن عبد العزيز يخبطان الناس بأسيافهما بين الصفا والمروة. ТӀаккха, то есть, цигахь цо дуьйцург хӀун ду? Ша Хьамранахь волуш санна вара боху, بين أعين. ТӀаккха хьалха дуй хьуна Майсир бин Ӏабдул-Ӏазиз. يخبطان الناس, нах тӀе когаш бетташ, хьоьжуш дуй хьуна. Таршца, بأسيافهما, шайн таршца, оцу шиммо. Оцу Сафани Марвани юккъехь. Ба боху хӀинца цара дийр дерг, цара деш дерг, каяьлча дуй хьуна. قطع الأيدي وأرجل المشرفين على الحرم. Дина цара, деш ду цара, дийр ду цара. كيف بكم، يعني الحجبة على الكعبة، كما يعبر النص، церан тексто хӀун боху хьовсийша: لو قطعت أيديكم وأرجلكم، шу куьйгаш, когаш дехчахь боху, хьарам лардеш болчу нехан, хьараман гӀуллакх деш болчу нахана боху цара. وعلقت في الكعبة، куьйгаш, когаш дехна, юха КаӀба йолчуьнга хьалаоьхча уьш боху шиӀиташ ду. ثم يقال لكم، цул тӀаьхьа эр ду боху, церан книгаш чохь дуьйцуш ду иза. لكم نادوا نحن سراق الكعبة. ХӀинца нахе кхайкхар, кхайкхал эр ду боху оцу нахе дуй хьуна, КаӀбан гӀуллакх деш, и ларъеш, КаӀба и хьарама лардеш берш буй, цаьрга эр ду шиӀиташа, шайн каяьлча дан а дина цара иза, نادوا, кхайкхам бе, тхо ду къола динарг КаӀбан аьлла. Иштта тахана ваххаби бу бохуш, цаьрца царна оцу шиӀиташца царна спец ца дина эр ду-кх вай, спец ца дина дуккха а тобанаш ю. Шаьш и къамел далле хьалха ойла еза, بارك الله فيكم. إذا قام المهدي، оцу СаӀудехь 2 миллион почти шиӀит ду. И цхьа жима искра йолушехь, и цигахь долуш долу Ӏедал цӀена дуй, боьха дуй, дика дуй вопрос дац. Хьаьж цӀанний, Маккана, Мадинний хир дерг хӀун ду аьлла ойла езаш ду бусалба нах. И 2 миллионна оцу Сирехь хилла кӀезиг цхьана хенахь и шиӀиташ ду. Тахана а бу уьш кӀезиг ду. Ну, коьрта балина охьаховшийна Францис, Западо коьрта балина охьаховшийна. Ливанехь, Сирехь. Хьовсал цигахь цара бусалба нахана суннан тӀехь латтош дерг хӀун ду. Иштта хьовсал Иракахь тахана коьрта балина хӀун дина ду. Иза хир ду цунах тӀаьххьара. Дала лардойла вай и оцу хьолах дуй хьуна. Дала ма гойтийла вайна и хьал дуй хьуна. ТӀаккха إذا قام, кхузахь боху, لو قطعت أيديكم, шу куьйгаш, когаш дехна, хьалаоьхучохь КаӀбе боху шиӀиташ ду. Церан книгаш чохь. ТӀаккха аша кхайкхийла боху, тхо ду къола динарг хьаьж цӀана аьлла. إذا قام المهدي, имам Махди вуй цара вуьйцуш волу, хоьттичахь боху, هدم المسجد الحرام, хьарам долуш долу хьаьж цӀа догӀана дӀадоккхур ду боху имам Махдис церан. وقطع أيدي بني شيبة وعلقها بالكعبة. Бани Шайба бохуш йолу племя ю, уьш шайн ларъеш бу и КаӀба. Церан куьйгаш дехна, уьш хьалаухкур ду боху цу Махдис, церан Махдис. وقطع أيدي بني شيبة, церан куьйгаш дехна, وعلقها بالكعبة, и дийр ду боху. وكتب عليها, иштта яздина цара цу книга чохь, هؤلاء, иштта кхайкхам бе эр ду цаьрга, هؤلاء سرقة الكعبة, цо эр ду-кх Махдис хӀинца, цара яздина цу чохь, сочинять деш бу уьш. ХӀорш бу-кх КаӀба лачкъийнарг аьлла. ТӀаккха يجرد السيف, хӀинца цу Махдис тур гучудоккхур ду боху. على عاتقه 8 أشهر, 8 баттахь. «يقتل هرجا», беспредельно адам дойур ду цо бах цигахь. Церан МехӀди ву иза, нийсо яхьаш волу МехӀди ву церан цигахь иза. «فأول ما يبدأ ببني شيبة», уггаре хьалха цо бойур берш Бану Шайба бохуш племя ю, КаӀба ларъеш, и хьарзцӀа лардеш. ТӀаккха «فيقطع أيديهما ويعلقها في الكعبة». Куьйгаш, когаш дегӀна хьала ухкар бу бах. «وينادي مناد», кхайкхам бийр бу кхайкхачо: «هؤلاء سراق الله». Уьш бу кхунна АллахӀа, سراق الله, АллахӀе къоладай. «ثم يتناول», то есть АллахӀе къоладай, АллахӀе хьарзцӀа лачкъийна болу. «ثم يتناول قريشا فلا يأخذ منها إلا السيف». ТӀаккха Къурайшан тӀекховдар бу уьш боху цул тӀаьхьа. ТӀаккха «فلا يأخذ منها إلا السيف». Тур цӀа бен тӀекховдар бац шуна. «ولا يعطيها إلا السيف». Лур а дац шуна тур бен. Ай, хӀаллакбийр бу-кх уьш. Джим хӀинца: «سرقة أموال الحجاج واغتصابها كلما حانت الفرصة». Цара хӀун до аьлча, хьарзцӀа бахча оцу шиӀиша, рафидиташа, и санна болчара вукхара, къоладар обязательно хеташ бу-кх уьш, хьарзцӀа бехкан болу нахана. ТӀаккха цундела цара хӀун деш ду? Африканцаша, кхиберш лийца а луьйцуша, къоладай кечъеш бу уьш. Вориш бу и къоладеш болу. Уьш целлий бандаш ю цаьрца цига хьарзцӀа йина оцу шиӀаша, цара дуй хьуна, Африкера хьа а балош, цхьацца керста нах хуьлу, кхиберш хуьлу уьш, цхьацца хӀума а Ӏамадо цара. Къоладеш Ӏамош бу уьш. «خذ مال الناصب». Насиб, насибиты олуш хезий шуна, обычно олуш ду-кх насибиты аьлла, ахь АллахӀе цӀерашций, сифаташций ахь правильно ийман диллехьа, сектанташ олуш ду иза. ХӀунда и сектанташа хьабашиташ бу, оцу шиӀиташна тӀаьхьахӀиттина, оцу шиӀиташ бохуш болу дешнаш ду уьш олуша, насибиташ бу уьш олу цара. ХӀан олу? АллахӀе цӀерашах, сифаташах нийса тешаш берш бац, цара насибиты олу шиӀиташ. Царна тӀаьхьахӀиттина секташ ю. Оцу секташа дуй хьуна, цаьргара шиӀашах хьаоьцу цара и шайн Ӏилма. Цара аьлларг бохуш бу уьш. «خذ مال الناصب» бах, хьадаккха боху насиби, хьарзцӀа веана волу ахӀлу сунна волчуьнга ахча хьадаккха, «حيثما وجدت», миччанахь и валахь. «وادفع إلينا الخمس», пятая часть тхуна хьало, важа хьан ду кхунна, хьанал ду кхунна бах. АхӀлу сунна долуш долу дехни а хьанал деш бу уьш, зударий а хьанал деш бу, хьанал беш бу цара, паранджа йоьхуш хьанал бо цара, хьиджаб йоьхуш хьанал бо цара. Иштта нах бу и нах. Дал: «القذف العام لحجاج بيت الله الحرام ما عدا طائفتهم». ТӀаккха хьарзцӀа баьхкина болу нах буй, царна дуй хьуна къазф доцург тӀехкхуьлуш, доцурш дуьйцуш бу уьш, тӀаккха кхийсарш ю царна. Цу чу доху иза. «ما عدا طائفتهم», шайн тоба йоцург. «إن الله يبدأ بالنظر إلى زوار الحسين بن علي عشية عرفة قبل النظر إلى الموقف». АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьожуш ву бах церан. «إن الله يبدأ بالنظر», АллахӀа хьажар дӀадоладо боху шен Хьусайнина зиярт дан баьхкина болчарна. ТӀаккха Хьусайнина зиярт дан баьхкина болчарна, Сирехь ву бах иза. Дала декъал войла Хьусайн, АллахӀ реза хуьлийла цуьнан дуьхьа, Хьусайнан. Пайхамар йоӀ кӀант ву иза. ТӀаккха Сирехь ву бах, Египтехь ву боху, Карбалахь, Иракехь ву боху, определиться дан уьш, мичахь ву шу иза. ТӀаккха вайна-м Делан Элчан йоӀ кӀант вара иза. Кхара вейтина тешан бехк бина. «إلى زوار», Хьусайнан зиярт дан баьхкина болчарна, АллахӀа хьожу бах уггаре хьалха. Суьйранна, عشية عرفة, Ӏарафат суьйранна. «قبل النظر إلى الموقف», мавкъифе хьажале, меттиге хьажале АллахӀа, оцу Ӏарафате баьхкина болу нахе хьажале. «لأن في أولئك», яъни حجاج بيت الله, хьарзцӀа баьхкина болу нах бу, церан хьокъехь лаьцна, «أولاد زناة» бу уьш бах, кхойсийша, кхоссар цара еш йолу. Зинах дина долу бераш ду уьш бах церан. «أولاد زناة وليس في هؤلاء أولاد زنا». أولاد, бераш ду уьш баха, зина дина болчеран. «وليس في هؤلاء», царна юкъахь бац кхунна боху أولاد زنا. أولاد زنا, то есть шайчарах бац, вукхарах бац. Иштта доцург тӀехкхуьлуш бу уьш, клевета еш, специалисташ бу уьш. Иштта ладугӀийла аша внимательно сектанташка, карийр бу шуна и сектанташ оцу шиӀиташна тӀаьхьахӀиттина болу, церан цӀог эр ду-кх вай, церан цӀог ду йо. Иза цара лелош дерг лелош бу уьш, доцург тӀехкхуьлуш. «ما من مولود», хӀинца бах цара, муьлха бер дечу хенахь йолу ду, «إلا وإبليس من الأبالسة بحضرته». Муьлха бер юкъадолучу хенахь бах цара, шиӀиташ, пайхамарс кхечу агӀор боху, «يولد على الفطرة» аьлла, бер дуьне тӀе долучу хенахь фитрат тӀехь ду гуш долу аьлла. Естество тӀехь, ши цӀена долчу хӀуманна тӀехь, ийман тӀехь. А кхара хӀун боху? Муьлха бер юкъадолучу хенахь, «إلا وإبليس», Бер юкъадолчу шайтӀанашах шайтӀа дуй, цуьнца дукха баккха. بحضرته, цуьнца дукха баккха. فإن علم أن المولود من شيعتنا حجبه من ذلك الشيطان. Нагахь санна оцу шайтӀана хета шайн шииташах ву аьлла и ваьш верг, тӀаккха дуй хьуна оцу шайтӀанах ларво хьуна боху ваьш верг иза. Хьовсийша, цара дуьйцуш долу сказкаш ду. فإن لم يكن المولود من شيعتنا أثبت الشيطان إصبعه في دبر الغلام فكان مأبونا. ТӀаккха нагахь санна шиӀах ца хилчахьа, шайх воцуш кхечанах хилча боху цара, шайтӀано тӀехьа пӀелг Ӏутта боху. ТӀехьа пӀелг Ӏутта оцу беран, дуьйцуш хаза дац. ТӀаккха иштта хуьлу кхунна боху, فكان مأبونا. وفي فرج الجارية فكانت فاجرة. ТӀаккха кӀантана Ӏутта хьуна, йоӀана иштта бехке меттиг Ӏутта боху. Оцу кепара боьха хӀумаш ю и нах дуй. ТӀаккха خطط العدوان على بيت الله الحرام. Церан планаш хӀун ю аьлча, бусалбанех хьажцӀа. Волуш шу шуна со цхьа страница чекхъяьккхича. Уггаре хьалха хӀун дан гӀерташ бу уьш, мостагӀалла хӀун ду церан Делан хьажцӀана дуй? نزع الحجر الأسود من الكعبة. И хьажцӀера и Ӏаьржа тӀулг хьабаккха гӀерташ бу уьш юха. يا أهل الكوفة, Куфера нахе боху, لقد حابكم الله عز وجل بما لم يحب أحدا من فضله. ТӀаккха Куфера нахе боху, Далла дукха дезна шу боху, шу санна кхин берг безна бац боху. مصلاكم بيت آدم وبيت نوح وبيت إدريس ومصلى إبراهيم. Шу ламаз деш йолу меттиг ду Адамий, Нухьий, Идрисий, ИбрахӀимий ламаз деш йолу меттиг ю боху. ولا تذهب الأيام والليالي حتى ينصب الحجر الأسود فيه. ТӀаккха, хӀинца хьовсийша цара дуьйцург, Хьаджарул Асвад и хьа а баьккхина, шаьш болчуьнга хьабан боху цара. Шаьш болчуьнга. ШолгӀа дерг боху, هدم حجرة النبوي. Пайхамаран комнат хӀаллакъян еза боху цара. إخراج الجسدين, цу чуьра дуй хьуна шиъ дегӀ дӀа арадаккха деза боху. الطاهرين للخليفتين الراشدين وكسر المسجد النبوي. Делан элчан маьждиг доха а дина, цу чуьра дуй хьуна Абу Бакрий, Ӏумарий дуй хьуна дакъош ара а даьхна, дӀадаха деза боху цара. حسب تعبيرهم, цара ма баххара. وأجيء إلى يثرب فأهدم الحجر. ТӀаккха Махдис аьлла боху, ша вогӀур ву аьлла боху цига Ясриби, Мединате. Ша пайхамаран комната йохур ю, хьажцӀа а дохур ду, Делан элчан хьажцӀа. Медина Мунаввара. وأخرج من بها وهما طريان. И ши свежий волчу араваккхур ву ша аьлла боху. فآمر بهما تجاه البقيع. БакъиӀе дӀаваккхур ву и ши. وآمر بخشبتين يصلبان عليهما. Дечигаш а тоьхна, раскрестить муха вийр ву, хьалауллур ву и ши. فتورقان من تحتهما. ТӀаккха хӀинца вагавеш валахь, иштта хӀума деш ду-кх цара, иштта кхеташ ду-кх цунах. فيفتن الناس بهما أشد من الأولى. ТӀаккха нахана цунах питана хилийта. Юха боху, هل تدري أول ما يبدأ به القائم، يعني المهدي, Махди хӀун деш ву хаьий шуна боху церан Махди. أول ما يبدأ به يخرج هذين. ТӀаккха ши халифа аравоккхуш, Абу Бакри, Ӏумари, уггаре близкий ши саг вуй, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла волу. ТӀаккха رطبين غضين, тӀаккха и ши свежий волуш аравоккхуш ву. فيحرقهما ويذريهما في الريح ويكسر المسجد. ТӀаккха يكسر المسجد. ТӀаккха и ши араваьккхина, хьала а ваьллина, вага а вина, иштта церан пыль, то есть пыль аьлча, церан пепел дан яржар ю ша боху. ТӀаккха маьждиг дохур ду ша аьлла боху церан Махдис. وهذا القائم, церан планаш ю уьш. وهذا القائم هو الذي يشفي قلوب شيعتك من الظالمين والجاحدين والكافرين. ХӀара вуй хӀинца церан верг вац иза, и ву боху хӀинца церан дегнаш тодеш верг, оцу шиӀиташий, золим нахара. ТӀаккха шиизм признавать ца еш болу нахе, керста наха, вай керста хеташ бу уьш. فيخرج اللات والعزى. Лат, Ӏузза мила ву царна гергахь? Абу Бакр, Ӏумар ву боху. Халифа, ши халифа ву-кх, Абу Бакр, Ӏумари. ТӀаккха طريين, свежий волуш, ваги ву уьш боху цара. КхозлагӀа дерг боху хӀинца кхузахь. هدم المسجد الحرام والمسجد النبوي. ТӀаккха Маккера, Мадинатера маьждигаш хӀаллакдан гӀерташ бу боху уьш. ТӀаккха церан Махдис деш ду боху церан иза. إن القائم يهدم المسجد الحرام حتى يرده إلى أساسه. ТӀаккха церан къаим, и хӀоьттинарг вуй, церан Махди ву боху. يهدم المسجد الحرام долуш ду маьждиг дохадо цо боху шен основин тӀера дуьйна дахь. ТӀаккха мушрикаш ца дина долу хӀума ду иза. ومسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран заман чохь мушрикаш хьаладоьттина и хьажцӀа. Ткъа кхара дуй хьуна хӀокху мушрикаша ХӀокху мушрикаша, хӀара догӀа дан гӀерташ бу яра мушрикаш, хӀара къамел деш бу. ТӀаккха إلى أساس, шен бух царна догӀур ду шаьш боху. يقول آيتهم وشيخهم المعاصر حسين خراساني бохуш вуй, цо боху церан хӀинца. Церан знамени, церан шайх ву иза боху. إن طوائف الشيعة يترقبون من حين لآخر أن يوما قريبا آت يفتح الله لهم تلك الأراضي المقدسة. ТӀаккха тӀаваф деш болу шиӀаша, уьш бу боху, любой момент шайн ожидание Ӏаш бу уьш боху. Ожидание хӀун ду, и КаӀба йохая, цигара хьажцӀен тӀулг хьабаккха. ТӀаккха Дала доьллур ду царна боху. يفتح الله لهم تلك الأراضي المقدسة, и цӀена долуш долу, священный долуш долу латтанаш хьадаха гӀерташ бу уьш хӀинца. ТӀаккха хӀун ду, хӀаллакдан гӀерташ бу уьш хьадаха. فهو يحلم أن يفتح وكأنها بيد الكفار. ТӀаккха хӀун представлять деш бу уьш? بفتحها, и хьадаккха гӀерташ бу уьш и хьажцӀа, как будто керста нах болуш санна цига Ӏаш берш. Пайхамарс ма аьлла хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка йиллинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀижрат дац цигара аьлла. ХӀижрат Макка йиллинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀижрат дац. Ният джихад ду аьлла. ТӀаккха فيحلم, они представляют себе фантазиями, بفتحها, Макка яла гӀерташ бу уьш, وكأنها بيد الكفار, керстанех карахь йолуш санна и Макка ду. Цига Ӏаш берш керста нах болуш санна. ذلك أن لهم أهداف مبيتة ضد الديار المقدسة. Маккана, Мадинатана дуьхьал даьккхина хӀуманаш ду церан, Къудсан дуьхьал ма даккхара шаьш. ТӀаккха Къудсан дуьхьал ю церан планаш ду. Керста нах царна цхьанний. وفي احتفال رسمي وجماهيري أقيم في عيد 1979 годехь церан праздник долчу хенахь, республиканский. تأييدا لثورة الخميني, поддержка еш революцис Хумайни, ألقى أحد شيوخهم, церан шайхо хӀун бара хаьий шуна, доктор Мухьаммад Махди Садикъи олуш волчо, хутбат дина цо. ТӀаккха праздничный хутбат дина. ДӀаяздина ду и боху, سجلت باللغتين العربية والفارسية, арабский, персидский ши маттахь. ووصفتها إذاعة بأنها مهمة. ТӀаккха радиос чӀогӀа хьахийра боху важный хутбат ду аьлла. ومما جاء في هذه الخطبة, хӀун аьлла цо? أصرح, аьлла боху церан оцу докторо. يا إخواني المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. ХӀай шен бусалба нах боху. Востокехь, западехь болуш бу. أن مكة المكرمة حرم الله الآمن. حرم الله, АллахӀа хьарам ю и боху тешаме йолуш. يحتلها شرذمة. ТӀаккха ширзимат боху, боьха болуш нах бу, лахара болуш болу наха, тӀаккха أشد من اليهود, жуьгташал боьха болуш болу наха оккупировать йина ю боху иза. И боху цара, жуьгташал боьха болуш болу наха оккупировать йина ю боху, хьарам ду. هذا والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وآله وصحبه أجمعين. ТӀаккха цул тӀаьхьа чекхдевлла вай, амин. ТӀаккха АллахӀа къинхетам бойла вайх, АллахӀа бусалбанийн Макка, Мадината, Къудса лардойла, толам боккхийла АллахӀа бусалбанийн. ЛадугӀуш шуна бехк ма биллаш, чекхвала гӀерташ ву шуна, хӀинца шиӀаш лаьцна чекхдевлла вай.